Gaga, nkhuni zikunyowa kubwa. Mvula zanyowa ndi mvula izi. Yanyowesa nkhunizi. Yona luli. Ndinalipo, ndinalipo. Kumangoziyang'ana nkhuni zikunyowa. Nanga ntchito itaona ya Farao, ngati kuma Farao wangoyendayenda kuli Yesu liziwa kupano, iye amaziwa kuti wawaza nkhuni wasiya apa, koma iwe kumangoyenda. Takhachete, usachenjere kuyankha. Kutanthauza kuti iwe ungakanike kuchosa nkhuni zifukwa choti wawaza ndi Farao? Ei, ndiye zindichekachekatu mmanja, zindibaya mmanja. Zindibaya mmanja. Iwe ndani? President iweyo? Minister kapena? Ayi. Nanga bwa? Zonsezo mulibe mweneyo, koma ndimanena kuti Farao akanakhala kuti wanzeru, ndipo chimene musungira pa sindichiona. Farao akanakhala wanzeru akanaziwa kuti wasiya ntchito apa, sakananyamuka kuti azikayendayenda. Ali nanga ali kuti walowera kuti? Uli ndi chibwana, umaziwa uli ndi chibwana. Ah. Waziwa akanatha kusiya nkhichinimu. Ndiye nkhuni zanyowa zoganiza zoti kachaso ndiphikira chani? Mumfunse tsono Farao akamabwera, muuze kuti iwe uganiza kuti ndiphikira chani kachaso. Farao mwana osathandizika, mwana osayamika. Koma iweyo maganiza bwinobwino? Ine, ah, ine ndimaganiza bwinotu. Ine ndaononga chinthu? Ndiye iweyo ukuona zoti apapa pali nkhuni zononga mamudikira munthu oti wapita kokayenda kuti azachose nkhuni? Nanga kuyenda zoti zipindulira pano? Iweyo unangokhala umapanga chani? Ndimayang'anira pakhomo pano, ndimayang'anira pakhomo pano. Gaga, ngati zili zimenezo ine ndiye sindikufuna pakhomo panga pano. Ine ayi, zimenezo wamve. Kodi nkhani yatembenukanso? Sizoti yatembenuka. Iyayi, pamene pano ukane kuzinena kuti Farao sindigwirizana naye akamabwera wanyowesa nkhuni zanga, ikanakhala chonchoto, osatinso ineya. Niwe uzokuyankha kwambiri. Iyayi, usati uzokuyankhula ya, koma nkhani iyi sindikhuza ya nkhuni, mwaona, sikundikhuza. Chimene tikunkakamira Farao iyi sindikuchiona. Chimene anachokera kwa azimveka kuchiziwa. Mesa anathamangisidwa tonde ndiye Yesu anapchoka limodzi? Oo, Farao tu ni mfiti, amafuna kuwapha azimveka kumene kuchawo, azimveka kupandanso kuti nawonso anazichekerachekera. Iwe anakuza ndani? Kotoko mangu muona tonde walowera kwache uyu Farao, walowera kwache nkhani yache ufiti. Oyetu. Iwetu iwe. Ah. Sumaziwa. Pakhomo pano khalira zimenezo? Iye ndikuti sumaziwa, sumaziwa kutoka kuti chimene wamukondera ine sindikuchiziwa. Olo kumampasa business ndapita zimene business zimene ngati zitenga ndi kumapita nokumakagulisa yakachaso iyi, ukumutenga akupha. Iwe Asala. ngati ukukanika kugwira ntchito pakhomo pano, ukokosuka ndibesera ndalama. Ayi, iyo napangati za accountant izozo ndiye palibe, sindingaberedwe namakobiri, ukuziwa iwo mmanja chonchi sizimavuta kusiyana ndi izi. Ah. Wa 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 wa. Basi kumangoyenda basi. Iwe takhachete. Ah, iwe kumangoyenda kunyoza nkhuni. Iwe takhachete. Eh. Chimwe munachokera kwa zimveka ndi chani? Chisomo. Sina kuuza kuti Munthu sanakhale. Iwe khala. Iyayi, mukanakhala ndule munthu akuchokera kuyendatu. Chiso bwanji. Ah, eti. Masati munkafuna kuwapha zimveka? Ineyo akanata. Ukana ndiwe. Uyutu amanifotokozera. Iyayi, ndinanena kuti tonde, ndinanena za tonde, osati uyu ndi wabwino bwino. Yasinthaso. Ha? Yasinthaso. Ngati wangosoka bwino bwino ngati kwa jama ine tangolongosoka. Ayi, ngati majamaso yako ndi momo. Mutino. Gaga, ngati panopo uzikhalira miseche, maboza kwa jeda anzako pakhomo panga pano. Ndinakuwuzani kuti uyu ndo miseche wa maboza Ayi, kapasule. nkhani yotu sunaimve. Wachira mwana ngati uyu. Nkhani yokanaimva. Ndiye ineyo ndakufotokozerere, ngati wabwerera pano miseche pakhomo panga pano ayi, sindikufuna. Kodi mankakamira ndi chani? Mankakamira ndi chani? Eh? Iye ningofunsa, ine ndanena bwinobwino apapa, nkhani ikutembenuka ikundinyeraso ineso. Iwe wabwera liti panopa? Iwe wabwera, iwe wabwera liti panopa? Gaga, zoyesana iyayi, sukira ntchito, mamuna ngati iwe, ungokhalira kudya, kumakata chakudya kuchimbuziko, nogwira ntchito, ndiyo fo uzichama ine. Uzichapa ine Farao. Yamuphe.